Je te cherchais, Rouflaquet. Mais toi, t'as plus rien d'humain. Quand je te regarde, je vois un démon, rien d'autre. Tu peux encore te racheter si te reste un peu de conscience. Ouais, rends-toi et laisse-nous te fumer sans protester. Pas envie. Je vais te découper la tronche! Alors là, j'aimerais bien voir ça. They know I'm a big boss, got a big boss in this bitch. They know I'm a big